Marahaba mendji waangalizi watukufu wahe Radio Dunia Web, ikao mridunga harumwa wakati. Hama de namna ridjuwao ngasi harumwa upande wahe ze campagne mbali na mbali zahe makandida wendao harumwa zehele zahe mawakala wa twaifa. Na usiku wa leo, urikaribisha Turki Shamsuddin, ikao ngarimdjuwao ha windji ye parcours yahe halo hakimanga ikao haipviri harumwa mva wa swarafa za mali, ikao harumishiha harumwa mbawa zindji za mali harumwa yentsi yahatru, miongoni mwa Moroni, na mbawa zindji ikao ngudjo zionesa. Ama usiku wa leo, bwana Shamsuddin Turki hutsauwa wende candidat oharumwa ledjera la Moroni Sud, yaani Moroni Suheili. Rikahandza ridjuwe fikira hindrini ndo za hadja hata leo, ha ukaya wandru waka udo wona hule na ndrongoo hama nda zinu, ama leo udjikurubisha undjie oharumwa ye miva ya siasa, wende harumwa zehele zaho wanabunge wa twaifa, apvo nge suala la mwando rakahandza ridjuwe ili uonese wakazi, esha ukurubisha leo wadjuha ili undjie harumwa hazi hama nda zinu. Mbali ukaya inu bwana, yaani sha randzi hale, randzi wakati nakaufanya ze hazi izo harumwa ye leki ya Moroni, ukaya wakati ula tsikatsono ukaya ze bwana lazimu rizifanye hama ze hazi za kinafsia, ukaya ila toujours ngandjia mwe ze bwana zahe maendeleo harumwa yentsi yahatru. Sha ndandja maha mindji nafanya hazi rahundra natija, harumwa upande ula, tsiono ukaya leo inu ilazimu rifanye hazi namna indrwadjina, nando undjia harumwa ye siasa, e mahalani lazimu rirongole e maraya, ede mana leo naona ukaya ngamandzo wa Komori, hususwani wahe le davu la Moroni la Suheili, wanike uaminifu wahawo, ili nende na wawakili harumwa le baraza kuu la Ama warilio harumwa tulawa, ama leo rikahandza ridjuwe ze ndrongoo ikao huzibelia wakazi wahe ledjera la Moroni Sud, uliho ngaridjuwao ze juhudi zaho, fikira hindrini ndo zitiniao, ha ukaya ngaridjuwao uka mawakala wendji ni hao uhenda harumwa ze hazi, ama wo udiwaza ushababi hakuu, na ushababi ngaudjendao hakuu, fikira hindrini ikao huzitia ndziani ili wo ushababi wahe ledjera ikao ndo udjo litangulia eka hunikiwa uaminifu, wake makini ya ukaya wapveha wakala ikao ngudjo wadailia ze haki zahawo. Zo kweli zifanya ukaya ushababi lazimu kede bwana ya handani, ra lazimu riwane harumwa le baraza ilo, ukaya haina ntsi yandzo itsahe maendeleo, lazima iwashiye maendeleo yahayo harumwa ushababi wahe ntsi iyo. Yo, ukaya ushababi wa ntsi, yo nde twamaa ya leo, yo nde twamaa ya maudu, eka wandru ngwandzo wende harumwa ndzia za maendeleo ya kweli, hau wandru wende harumwa budo la ntsi. Haizo, ripanga ibarnamaji yahatru inu, yahe, ya husu ushababi harumwa nukta ndraru, au harumwa mada ndraru, na ya handani nde yaani taratibu za usaidia umbula wana mashirika watiti au atemahu, uko ngariaminio ukaya e mashirika yao yazalisao hazi, handani nde hazi ya ula yabole shirika, ya pvili nda wala wandru wadjo udja warenge hazini, isababishe ukaya wazalisiwa, wazalihane utajiri harumwa entsi yahatru. Ede namna ya uwana na umaskini, uka wandru wazalise ndzia za utajirisha wanadamu, za utajirisha entsi yahatru. Yo ndrongoo ya handani, ra lazimu rishinde riwane nayo, ngapvo zindji za ufanya, upande uwo, za husu ye sharia shirumilwao harumwa entsi yahatru, na hususwani mathalani, ye sharia sha husu ze banki. E sharia isho ngamwamini ukaya ndaishe shivotiwa nyumeni 2013. Leo inu ngaihundriha ukaya ngapvo ndrongoo zindji za lazimu zishinde zifanyishihe, raha zatsufanyishiha, mwoneso mfano, mathalani, finance islamique, kayitsi harumwa e sharia isho, hau kaidja pangiha enamna ya lazimu, ngapvo inu rambao capital risk, yaani namna ya usaidia wana mashirika wandzo wandise, wabulwa, ngapvo inu rambao tsena fintech, yaani itsanganyao ze nouvelles technologies ne finance. Haizo, izo mathalani leo ngaraamini ukaya e sharia sha hunu Komori, isho dingoni mbapvi, raha na ntsi zindrwadjina, ilazimu ritwalie namna ya ushiheza juu, ili ze ndrongoo zishinde zisaidie ndrongoo yala maendeleo yahe ntsi yahatru. Eza pvili, ngapvo upande wahe sport, upande wahe sport, ngaraminio tsena kaya e sharia shiliyo, sho shivotiwa 1986, ngapvo na faiya za saya ziparihanao upande wa ho unono, ukaya e sport inyudja na unono, e sport leo hamwe dunia kamili, ngaidjao na ankiba tsena, ngaidjao na maendeleo, ngaridjuao zontsi pia, ngaridungao ezipvirao hamwe ze ntsi za kidjeni, izo ndizo radjo handza, ukaya e sharia shiruhusu e sport idjidéveloppé hunu masiwani, ama ndeze ntsi jirani, hau ama ndeze ntsi nkuu, pvoko e sport ngiyo usoni kabisa. Ngamdjo rudi nendjezo upande uwo tsena wahe sport, hamwe na yo utraza culture, yaani yo utamaduni wahatru, no uhususiya wahatru, pvoko uwo pvao ngaulazimu utrendeziwa usoni, hauka wo udja na maendeleo, wo udja na ankiba, sha yo udja tsena na ula ufahari wahatru wa shikomori. Na pvo katsu lazimu ridodiwaza, mana ngasi hamwa dunia. Leo ramba ukaya e dunia ngiyo mna mdji, na monde globalisé, apvo kailazimu rido hifadhwi ndrongondro ula uhususiya wahatru. Upande uwo ngaraminio ukaya e sharia shahusu ze association, pvoko iso sharia pvasho shilo sha hale, 1986 pvasho, ngedi ngosi, sha niso kasha hale hakuu, lazimu shibadiliwa, shidungwane no maendeleo yaho wakati rilo nuwo. Wakati ula, eka ze ndrongoo izo zizo zidja zishini zifanyishiha, ngamamini ukaya ngazidjo saidia ndrongondro maendeleo hamwe ntsi yahatru. Ngapvo ndrongoo ya nne, pvoko iyo ngaindjiyao harumwa ze maja zontsi, yaani lazimu ramba ukaya ze taratibu za mawasiliano, ni les nouvelles technologies. Izo ngamwamini ukaya leo inu, nde mahala pvalo bahati nkuu ya maendeleo, ukaya kinyume na wandru wendji, ngamamini ukaya ye maendeleo hamwe ntsi inu ya lazimu yafanyishihe, tsi nde ika wandru waparisa le gashi, ika liparihana. Apvo, alhamdulillah, sha ngamdhwani ukaya hamwe ntsi yahatru, yo wandru lazimu wafikiri handani ndo urumia ze ankili za wanadamu. Mana iyo, eka mndru arumia ze ankili za wanadamu, wandru urumia hata yo kayo paro hisa. Kinyume na mali, kinyume na gashi, kinyume na ndrongoo za saya, okole rubilwa, ngaludjo hisa. Leo ngarionao, hamwe ze ntsi, walona le gashi ilo, ze ntsi za shiarabu, Dubai na imo pia, wo ngwadjuwao, ka hama maha 50 pvanu, hau maha djana, le gashi ilo ngalidjo hisa. Wo yaani ngwaliso twalii taratibu zindrwadjina za upanga eze ankiba zahao, ukaya wakati le gashi lidjo hisa, wadjo kofanya ndrongoo hindri. Ile mana pvoko sisi, lazimu pvatsu rione izo zifanyishihao, rifanye une anticipation, yaani ritrendeze ndrongoo kabla, ridjipange he namna ya lazimu, ili maudu tsudjadja ridi hasara pvatsu, sha rirumie ze ankili zahatru, rirumie ushababi wahatru, hau wapanga, ili e maudu yahe Komori yahatru ishinde kesho. Marahaba mendji, bwana candidat Shamsuddin Turki, ama ngaridjo amba uka woyi candidat indépendant ikao ngodjihundru harumwa zihele za Moroni Sud, ama Moroni, mtila wa Moroni dahi. Sha linu suala lahusu e masiwa yahatru yontsi, linu suala lahusu she isiwa shahatru sha Ngazidja shinu, harumwa e midji yahatru yontsi. Haizo, eka ngarandzo ripange namna ya uwana ne suala linu laho ulanga, ne madjaya, nga lazimu rike fikira jimla, zidaliyao, apvo hindri, apvo ndapvo, kwa lazimu pvwake centre ya traitement des déchets, yaani ya uangalia ya madjaya yanu, pvoko kazina udjo uka hama haina mdji. Pvanu hunu Ngazidja ngasina mairie 28, yapvo kaina ukiri ukaya haina commune yapvo, wende wabuwe centre yahao yahe madjaya. Ilazimu zike mbili hau ndzima, harumwa she isiwa kamili. Yapvo izo taratibu za ufanya ili Wakomori pia waelewe ukaya eka riparisa pvahanu pvwadzima, hau pvwaili, ngaridjo ritsanganye, e madjaya ya angaliwa, ya traitewa, ya wane. Haukaya pvanu wanu wafikiri ukaya, problème inu ya hunu capitale Dahi, sha ngamumwambiyoni ndo ndo ndo, nge suala linu lazimu langaliwa, hamwa ze mpande zontsi pia, hamwa ujimlifu wahe masiwa yahatru, haizo ngaritwaliyo sharia, au taratibu za upanga, ili le suala linu like harumwa ze priorité zahatru, hamwe ze sharia 10 rahamba ukaya ngaridjo zi eleha harumwa le baraza la mawakala wakati ridjo waswili. Na pvo yo tsena ngedunganao na le suala la pvili lahe inu yambwao statut spécial yaho mdji wa Moroni, hawe capitale yahe masiwa. Ambani hamwe upande wo tsena, karina mdru utsobaki harumwa développement yaho mdji wahatru, ho mdji wa yezi, uwotshe, mwa ezi ntsi pia rizionao. Pvanu, eka leo tsivotiwa hunu Moroni, sha ngamdjo na wakili owa Komori wontsi pia. Yapvo bo ngwawendze ngapvadjoka na ula uhususiya yahe wala wani niko aminifu wani wa pvili, yapvo masuala pvoko ngwaona hamu nayo, ngamdjo yangaliya, sha ketsu lazimu niziye yapvo. Ngayidjo lazimu ritwale masuala yahusuo maendeleo yahatru jimla, hauka kana ndo fundo angaliya ze ndrongoo ha mbili, lazimu rizi angaliye ho jimlifu. Député wakala, woyi yotsaulwa, yotsungulwa harumwa le bavu lahe, sha yo nde ha wakili owa Komori wontsi pia, harumwa mabavu yontsi pia. Yo ndizo sisi rombao kaya mfumbili kabili, ngamdjo riniko uaminifu wahanyu, na eka mriniko uaminifu wahanyu, ngamdjo uramua, hama muda mshashi, ukaya eza ufanya zikaya, eza urenda ngizo, ede mana kaya, hamwe barnamaji yahatru, hantsi ukaya, ngarandzao ritsanganye wa Komori wontsi, haina janibu, haina beya, haina mdji, haina mraya, ngarandzao ritsanganye wa Komori wontsi pia rike pvwadzima, wakati ula rifanye udzima wahatru, nge wakati ula ridungane na zitrendwa, oko wa Komori ngwadjo uhisi uka ezitrendwa zinu ngazidjao na mavunda ya leo na ya maudu. Marahaba mendji bwana kandida, ama ngapvina suala nakandza ndjindji mbapvi, hukaya ngarudjuwao, wakati wakauwa Meck Moroni, kawika hambwani kabisa, na yo mongoni mwe majumba ya sihao mali ya vumbulwao hakuu, ngarudjuwao parcours waifanya apvo, baisha huroha huredjei, makati yanu kutsiho ama ye Meck Moroni ngayidjihundrao harumwa midji ya ntsi, yaani kangiyo na mbawa ya Meck Ikoni, Meck Mbeni, ni daila midji ya ntsi. Fikira hindrini wadjozifikiri, sanduku ikatsi ndeli djindrwadji hauka wandru warambuwa ze faliti zaho, ne namna wabuwa le shirika linu, hau wabuwa ye Meck indao, eka ngwaona fikira wadjobuwa sanduku la mali hama ndeli kangizo ro fikira ni hao, hau kaitsi, mana iyo ndrongoo idjo usaidia wakazi, wadjau idje harumwa ye midji, idje harumwa ze périphériques zontsi pia, bali hauka ngarudjuwa uka kweli we wakala wahe mdji wa Moroni haswa de mbawa ya Sud, ama kwesa ngodjo rendeha wakala wa twaifa, yapvo ngudjo kauwanilia ye ntsi, ufikirie ze taratibu zidjo ufaa ye ntsi. Tsikandza mbapvi eka ngwaona fikira hama ndizo, mana izo fikira, mongoni mwa ze fikira zidjo utowa ubure harumwa ye ntsi, bwana Turki Shamsudin. Amba ni kamwe ni suala ilo, tsisana tsionesa mbapvi, ukaya eze Meck namna zaka zapangwa, wakati zakaubulwa, zikaudja zisaidie hususwan mashababi na wandru washe. Oko wakana shida nshashi, sha wakana fikira, wakana anzma ndjema za usana wadjisaidie hamwe maesha yahao, wasaidie no wasaya, harumwa zo zifanyishiha, leo yinu dunia namna yendao, ngamdhwani ukaya ngapvo namna zindrwadjina, na taratibu zindrwadjina, la lazimu rishinde rizitriye tsena, hunu masiwani. Yinu nakauvumbua, mathalani yahe finance islamique, ukaya leo yinu ngairumishiha harumwa ntsi zindji, hata harumwa ntsi zontsi za kiislamu, sha wandru ngwahisio ze faida zahe finance islamique, baike Farantsa, baike ngisao ze risque ne ze faida, na ula mwinyi le shirika yadja para mapesa yasaidiwa hamwa ye eze banki zahe namna iyo. Donc, yamfikiri ngayidjibuo hakuu e mahutadjio yaho wanazidjana, wandzo waandise hazi za nyumeni. Harudi harumwa inu yambwao capital risque, yaani yo namna, mathalani, leo mwanazidjana ngwandzo wabuwe shirika, sha katsina ze compétences pia za ushinda yafanye ze hazi za lazimu, hata le shirika lahe libuhe, liendelee. Amwe capital risque, ngapvo parihanao ye banque, uko ngwadjao watria mapesa, sha kwasutria mapesa bahi, ngwadjao na msanya tsena, waka ngwapvehao mndru, yende haka msaidizi hamwa ye ze hazi, halafu wambushi ya ngafanyao hazi pvwadzima, ama maha mathalani mitsanu, eka waidja, baanda ye maha mitsanu ila, eka le shirika lisalihuwa lidjuha, ila, ula wahe capital risque yo udjivura. Harantsiza ula mwinyi le shirika, yakana fikira ya mwando, haendelea wayeshi. Sha ngumsaidiyo harumwa ye maha mitsanu ya mwando, upande wa mali, sha upande wa fikira tsena, na upande wa swarafa. Na izo ngamvani ukaya ushababi wahatru wendji, zo ndizo wandzao leo. Tsuka wendji wanikiwa mapesa, sha ngwandzao tsena, namna kaya washinde, wasaidilwa, waendelee na hazi wahao, hata wahuwe, warohe hama ze ajali zahe maha ya mwando, waka ulali wakati wo mdziro, ngesa ila, eka izo zimkiniha, ola capital risqueur, ili yakohambwa, yadjivure harumwa la shirika, yarentsi le shirika lihuwe, na ula mwinyi fikira ya mwando. Izo ndizo niona ukaya leo ngapvo iyo, ngapvo ila ya saya nakana ivumbwa yahe finance ne technologie, si le ratrendera la sehemu mathalani hadisi yahe mobile banking, masiwani, rifanya mwaha juzi, leo inu, wandru wadjina wadja ngwashenkezao, sha raha kazidjashinda zabuha, mana raha wakomori kwadjaelewa ndrongoo, ze faida za lazimu ziparihane. Sha ngam amini ukaya, eka wandru waendelea, waeleza ndrongoo wakomori, ngwadjoshinda wanabushiwa, eze faida, ukaya ila nde maudu, ngam amini ukaya, mwe makati yadjao yao, sontsi pia, yale mapesa ridjoka uyarumia, ngadjoka uka mwe ze telefoni, ze banki zila za kawaida rakauziona, ngazidjo henda na upvunguza eze hazi, sha ya mapesa ridjoka uyarumia, ya mapesa ya makartasi yanu, ngadjo henda hata wakati ngadjo roha, mapesa mendji ridjoka uyarumia, yale yadjoka uka mwe ze telefoni, na harumwa support za saya. Donc, iyo ngarandzo zipangwa kisharia, na ngam amini ukaya eka idahati ya uhenda à l'Assemblée idja, ngadjo ufanya ze hazi izo he namna ya lazimu, ili bese hata rishinde rike mfano, mana ngapvo ndrongoo ridjo shinda rizitrie harumwa sharia sha hunu Komori, idjo tsongeza wandru wadjina, wandze wadje hunu Komori, wadje wazingare ze shwabaha, pvoko kwazitsi, hama tsi zindru wadjina, ngazidjo parihana hunu Komori. Marahaba mendji, bwana kandida, ama apvo sa rindji harumwa mwiso wa mpango hatru, yapvo djuhandza, eka ngawe na makalima ikao kabla wahira usayo, hau wadjandza utekeleze wakazi wadjinga wa harumwa ledjera la Moroni Sud, yapvo nge ili ubaya wa mpango hatru. Izo nadjondza nambiye wakomori ndo ukaya, harumwa ikampanyi inu yontsi pia, rende Humirayani, rende Malahoni, rende hamwe Mabangwe, sana rihadisi ni maraya, ngarielewa ukaya owendji ngwaaminio ze fikira zahatru, ngwaelewa ondro ze ndrongoo, sha ngapvo mna trauramu, ukaya eda ze voti ngazidjoka upvira ha usalama, kazidjoka upvira ha usalama, eka uhundru kuna uhibiwa, djau na djau na djau. Ngamdjuwa ukaya, ndjwandza niwahashirishe walawe harara, ukaya eka wo ngwaaminio ze ndrongoo ngwazandzao ngazidjo ufanyishiha usalama. Ukaya edaula yahatru wamba warambia, riwonana ne madhwamana juzi usiku, ritsaha rionese ze taratibu za lazimu zitrilwa, ili pvwake hifadhwi yaheze voti zinu zipvire he namna ya lazimu, e CENI waparwa, ele jeshi wapara, e wizara yendesao ze voti waparwa, e makandida rikaya pvo ndasi nawo, ridja ritwali pvwadzima. Idjo kiri ka ngapvo wandru, oko ngwandzao yaho mazoweya, na yaliyo mwongozi Ali Swalihi, Yado hamba uka he tabu ya ntsi nde mazoea, ngapvo wandru wazoea nayi. Ka voti ze idja mpaka watsodo fanya ndrongoo zisoni izo sha leo yu, ngamwamini ka daula yahatru, raisi wahe daula, azonesa ukaya ngwandzo ze voti zinu zipvire ha usalama, sisi ngarirengao yapvo, ngariaminio ukaya ilazimu ripvatru risaidie ze ndrongoo izo hata zipvire harumwa ula usalama utsahwao harumwa entsi yahatru. Ndjo handza nihashirishe hakuu wakazi ukaya wende wavoti, wakati ula si ngariaminio ukaya karina ukawasi mdru subuti afanye ndrongoo zisoni izo, ze voti ngazitsopvira ndro, kamwe wapvendze, wassalamu alaikum. Marahaba mendji waangalizi watukufu, ikao mkauridunga harumwa ye Dunia Web, na hama nde namna razionesa, rika uhadisi pvwadzima na Turki Shamsudine, candidat wendo harumwa zehele za udéputé ha daraja yahe Moroni na Suheli, yaani Moroni Sud, ikao haonesa fikira zahe na yengu parilio wakazi ha wendji wahimilie candidature yahe, wadjitekeleze wadjau, wende wamtsague, hauka ngu amini hauka upande wahahe, eka wamtsagua, kapvatsi zidjopvira nayi, yapvo nde udjo hudja wa mwando yapvo nge yadjende ya wakili ledjera la Moroni Sud, harumwa ledjumba la wanabunge wa twaifa yapvo nge, yapvo hata mpaka ndapvo nikaudjihundra pvwadzima na Stéphane Madi, Komori, yapvo nge yapvo marahaba mendji bwana député, ngashukuriyao wakati rapvira lesi nao, marahaba. Awo ndo somo sheri zizani ha utimizi, kaya ngasina bundjilio kuu e djumwa, baanda ka uaminifu wahanyu. Ya ze fikira izo,